ndawo ngolo suku. Right, ke mphulaphula weVukana FM kwemizuzu nje masijonge ke phake imizuzu yethu sijonge phake kwimizuzu ay-18 kubethe phake insimbi ka-8 o'clock siya kwezenzekayo kwisithili sikatshonyani ngolusuku lwanamhlanje. Tshilo ke nathi ke sise-Dordrecht apho ke sikhona sijoyinwa ke phake ngakumbi ke kuye ke uMr Thembelani Vazi, Managing Director Izwi Mentorship Hub. Bekulindeleke into yokuba ke sijoyinwa nanguye ke Mr Nelson Kesa, Advocacy and Research Officer phake kwi-Human Rights Commission apha ke ephondweni. I'm not sure noba ke sengenile phake kuZoom kodwa ke ndibona uMr Vazi okwangoku. Ngabo ke abaququzelela ke ngakumbi ke le Human Rights Workshop bekulindeleke into yokuba ibe ke yahlala namhlanje phake kumhlaba waseDordrecht. Sawuva banzi ke program le ngaba ke mhlawumbi ke izawube ke iqhuba njani na. Mr Vazi tata masikubulise enkqubeni sikunike elithuba uzibulisele komphulaphuli weVukana FM ngolusuku lwanamhlanje. Nkosi msasazi, mandibulise kuwe nabaphulaphuli bonke beVukana FM ngale ntsasa yango lesithathu. Molweni emakhaya. Nkosi kakhulu Mr Vazi tata, sibulele ngexesha othe wabe ke usiphalona apha ke enkqubeni. Kanti ke ndiyaqonda ke sijonge ke kwi-workshop ekulindeleke into yokuba ibe ke iyahlala namhlanje, Human Rights Workshop, nalapho ke nibambisene ke ngakumbi ke ne-Human Rights Commission apha ke ephondweni. Ndiyaqonda ke sizawuzama into yokuba sibe ke siyamtsalela uMr Nelson kwela cala ke umnxeba kuva ke nakulabo icala nanjengabantu enizawube ke nisebenza nabo ngolusuku lwanamhlanje. Kodwa ke masiqale kuwe sijonge into yokuba ke namhlanje xa sizawube ke sijonga ke kule i-workshop nanjengabantu ke abaququzelela ke le workshop, ingaba zithini injongo zokuba nibe ke nisingatha i-workshop ekumila kunje? Nkosi msasazi, isizathu sethu esibangela uba sibe ne-workshop enjengale siza kuba nayo namhlanje kukuba sinenkqubo ze-concept ekuthiwa yi-Human Rights Club eyenziwa ngabantwana kwinxalenye yezikolo ezilapha eMalahleni nalapha eGrisana. Sithe sakuba siqhuba le nkqubo ye-Human Rights Clubs kuminyaka emibini egqithileyo, sabona uba there is a gap in terms of understanding human rights and responsibility. Saze sathi ke njengabantu abalapha ephondweni saye sacela i-Human Rights Commission, le ofisi yalapha eMpuma Koloni, uba isebenze nathi. Injongo yethu ephambili msasaza kukudibanisa ezi generations, abantwana, i-faith leaders, traditional leaders, and also nootitshalakazi nootitshala phaya ezikolweni, so that together we can discuss these issues. In particular senzela uba abantwana bethu bawazi amalungelo, bayazi ne-responsibility efuneka bayithabathile ngenxa yamalungelo, so that they are able then to go back to their peers and spark the change. So basically sasazi nani baphulaphuli, injongo yethu ephambili it's about awareness, but because we are not specialists in terms of human rights, sadecide into yoba masithi kolu hambo lwethu sifake ekhwapheni i-Human Rights Commission based phaya e-East London. So injongo yethu ephambili msasazi. Nkosi kakhulu Mr Vazi. Mr Nelson, ndiyakubona selusijongile phake kuZoom. Masikwamkele nawe tata enkqubeni, sikunike elithuba ube ke uyazibulisela komphulaphuli weVukana FM ngale mini namhlanje. Right, I'm not sure noba uyandiva na uMr Kesa kwela cala. Masikubulise enkqubeni sikunike ithuba lokuba ube uyazibulisela komphulaphuli namhlanje.
Right, mic yakhe it's unmute, it's muted. So ndicela into yokuba if uyandiva uNelson just unmute your mic sizokwazi uqhuba ne-interview kuba sivani pha. Kodwa ke masijonge kuwe ke Mr. Vazi ndijonge ixesha tata because sileqana phaa ke kwi-sport update. Ngokokujonga nje ke abantu ekulindeleka into yokuba babe bayinxalenye yale human rights workshop besides ke Human Rights Commissioner njenge-stakeholders nisibizile into yokuba sibe ke sizokucacisa banzi silindele ibe ngobani abazawube beyinxalenye yale workshop. Msasazi namhlanje mandithethe ndilitsolise nditsho okokuba i-edition yethu yesibini lena of this nature siyiqale kulo nyaka kupheleyo apho sivula khona i-platform yoba kubekho ezi generations zingalinganiyo nezi stakeholders so that they engage on these issues. Namhlanje silindele aba bantu kuthiwa basuke ebukhosini, silindele aba bantu bakhokela baziinkokheli zomoya, icawa ke ukutsho msasazi, silindele abafundisi-ntsapho, silindele i-civil society organization leaders naba bantwana besikolo abasuka kwizikolo ezikufutshane apha eDordrecht, ooMasikhanyise, ooMasinako, ooMa-Aida. Namhlanje ngentsimbi yesithoba baza kube bephaya eDordrecht bethetha msasazi kakhulu malunga nale concept yamalungelo abantu. So ngabo bantu esibalindele namhlanje. Yonke kodwa le nkqubo izawube ikhokelwe yi-Human Rights Commission. Sivele ke nawe ke mphulaphula weVukana FM nguye ke lowo ke uMr Thembelani Vazi suke phaa ke kwizwi mentorship hub. Ngabo ke abaququzelela ke le workshop ye-Human Rights Workshop bebambisene ke ngakumbi ke ne-Human Rights Commission. Unfortunately ke kunzima ukufumana ke phaa uMr Nelson asimfumani phaa ke emnxebeni. Sibethwana lixesha ke ngoku kodwa ke mhlawumbi ke masitsho sithi ke nkosikakhulu Mr Vazi ngokusipha ixesha lakho enkqubeni. Ndiyaqonda ke nomphulaphuli ucacelwe banzi into yokuba i-workshop le iyawube ixele kwintoni namhlanje ngethemba lokuba noko ke sawuphinde ke sizifumane iziphumo zokuba ingaba iqhube njani i-workshop. Nkosi kakhulu tata ngexesha lakho yanga ne-workshop ingayimpumelelo. Nkosi kakhulu msasazi kona abaphulaphula. Right ke malume masijonge ke phaa ke kwimizuzu nje 10 kube yintsimbi ka-8 o'clock apho siya khona ngoku sikhawulelo noZulu Mntakaqunda uphilisa sijonge yena